2003-мӗш ҫултанпа пирӗн республикӑра ҫулталӑкри чи вуланакан кӗнеке конкурс иртет. Чӑваш чӗлхи кунӗ умӗн акан 24-мӗшӗнче 2017-мӗш ҫулта тухнӑ кӗнекесенчен хӑшне ытларах ҫын вулама кӑмӑл тунине палӑртӗҫ. Унччен вара наци вулавӑшӗнче тӑрӑшакансем пурне те чӑваш кӗнекин фестивальне йыхравлаҫҫӗ. Хальхинче уява пухӑннисемпе чӑваш халӑх поэчӗ Валери Туркай тӗл пулчӗ. Хӑйне хисеплекен кирек мӗнле халӑх та тӑван чӗлхене пысӑка хурса хаклать. Чӑвашлӑх туйӑмне хисеплеме, наци мӑнаҫлӑхне туйма, чӑваш ҫӗрне тата тӑван халӑхӑмӑра юратма чӗнсе калать хӑйӗн ӗҫӗсенче чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай. Чӗрене юратма чараймастӑн черетлӗ сӑвӑ кӗнеки. Унта 2013-мӗш, 18-мӗш ҫулсенче ҫырнӑ хайлавсем кӗнӗ. Поэзи пурин валли те, пурин валли те, тӑхӑрвуннӑри мучи валли те, кинемей валли те, тин кӑна шкула каймалла пуҫланӑ ача валли те. Тепӗр енчен поэзи ҫапах та суйласа илнисем валли. Поэзине чӗрине уҫса кӗртес тесессӗн ҫав чӗрен алӑкӗсем пысӑк пулмалла, ирӗклӗ пулмалла. Ҫулталӑкри чи вуланакан кӗнеке конкурса вара ҫулсеренех хуласенчи тата районсенчи вулавӑшсем хастар хутшӑнаҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем асӑннӑ конкурс кӗнекепе ӗҫлекенсемшӗн те, ыттисемшӗн те пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Ҫак конкурс тапхӑрӗнче республикӑра чылай уявсем иртрӗҫ, тӗлпулусем, кӗнеке презентацийӗсем, кӗнеке хӑтлавӗсем, тӗлпулусем. Ҫав хушӑрах наци библиотеки йӗркеленипе республикӑри чылай ялсемпе хуласенче чӑваш ҫыравҫисем пулса курчӗҫ, вӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш кӗнекин фестивалӗ 10 куна яхӑн пырӗ. Тӗплӗнрех кун пирки наци вулавӑшӗн сайтне кӗрсе пӗлме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Иритков.